La película comienza en una fábrica en Francia, donde muchos trabajadores invaden la oficina del dueño buscando justicia. Ellos quieren que él asuma la responsabilidad por el reciente accidente que hirió a muchos trabajadores. Pero el dueño, arrogante, dice que no es culpable y se niega a compensar los daños. Esto deja a los trabajadores muy enojados y comienzan a romper todo en la oficina, destruyen el lugar y atacan al dueño. La policía llega rápidamente, pero ni siquiera ellos pueden controlar a la multitud furiosa. Uno de los trabajadores, Michal, se irrita tanto que se sube a un policía y empieza a estrangularlo. Resulta que su novia, Karin, también fue una de las víctimas del accidente, y él está tratando de conseguir justicia para ella, pero rápidamente es detenido por los otros policías, quienes lo esposan. La película avanza varios meses después, donde Michal es visto descansando en casa. Fue liberado de la prisión, pero no puede salir de la ciudad. Un brazalete en el tobillo monitorea sus pasos todo el tiempo. Michal también se separó de su esposa, Elise, y ahora vive con su novia. Karin aún está postrada en cama debido a la herida sufrida en el accidente. Luego nos presentan a la hija adolescente de Michal y Elise, Selma. Antes era una niña alegre, pero su vida cambió drásticamente debido al divorcio de sus padres. Ahora se ha alejado de sus amigos y actúa fríamente con todos. Un día, durante las clases de equitación, Selma ve a sus amigos viendo el video que ocasionó la prisión de su padre. Ellos se ríen y se burlan del acontecimiento, diciendo: "Imagina si él fuera así con la madre de Selma en la cama". Selma se enfurece y frota estiércol de caballo en la cara de su compañera de clase. Por eso, su madre es llamada a la oficina del director. Selma es severamente advertida y avisada de que, si no cambia su actitud, será expulsada de la escuela. Esa noche, Selma, molesta, va a casa de su padre para pasar el fin de semana. Mientras ve televisión, descubre que América Latina está pasando por lluvias 100 veces más ácidas de lo normal. Esto es resultado de años de calentamiento global y contaminación. La lluvia está destruyendo las selvas tropicales y matando a miles de animales. Los científicos prevén que, en breve, la lluvia ácida alcanzará el hemisferio norte. Oye, ¿qué harías para sobrevivir si un buen día comenzara a llover lluvia ácida? La película que voy a resumir se llama Acide, en español, Acide. Es una película francesa que mezcla ciencia ficción y drama. Es una buena película, con un enfoque muy interesante. Ya te invito a suscribirte al canal, activar la campanita y dejar un like para recibir los mejores resúmenes. Selma se muestra curiosa con la noticia, pero su padre apaga la televisión, diciéndole que no crea en esas tonterías. Una noche, mientras ella escapa a casa de su padre, comienza a llover de repente. Elise nota que su hija dejó la ventana abierta. Entonces, la cierra y coloca una toalla en el suelo para absorber el agua. Sin saberlo, el color de la toalla cambia, mostrando que el agua es ácida. La lluvia finalmente para a la mañana siguiente, pero el día sigue muy nublado y oscuro. Mientras tanto, muchas personas se han lastimado debido a la lluvia y el país está en alerta máxima. Cuando Elise finalmente lee las noticias, se preocupa por su hija, que fue a la escuela. Intenta llamar a su hija, pero no lo logra, debido a que su coche está en el mecánico. Sin otra opción, Elise contacta a su exmarido, Michal, y le cuenta sobre la situación. Él también se preocupa y deciden ir juntos hasta la escuela de Selma para recogerla. Desafortunadamente, cuando llegan al colegio, descubren que los estudiantes fueron de excursión a caballo al bosque. La pareja corre inmediatamente hacia allá, pero muchos otros padres también están en el lugar, lo que causa un embotellamiento. En ese momento, Elise sale de la camioneta de Michal y ve nubes oscuras formándose en el cielo. Entonces, ella y su exmarido salen de la carretera y corren para salvar a su hija. Mientras tanto, vemos a Selma y su caballo solos en el bosque. Ella es una jinete muy inexperta, así que sus amigos la dejaron atrás, para luego volver a buscarla. De repente, algunas gotas de lluvia comienzan a caer, quemando las ramas y hojas en el suelo. Esto también afecta al pobre caballo, que comienza a correr en pánico. Fuera del bosque, los padres se dan cuenta de que el camión no puede seguir más adelante, así que Michal decide continuar a pie. Selma, desesperada, comienza a correr en busca de refugio. Afortunadamente, él encuentra a Selma cuando ella sale sola del bosque. Los dos se refugian en un establo cercano, poco antes de que comience a llover fuerte. Sin embargo, el lugar se revela inseguro cuando varias gotas de lluvia ácida comienzan a filtrarse por el techo.
Esto deja a Michal aterrorizado, por lo que rápidamente llama a su esposa para informarle dónde están. Elise entonces conduce a través de la lluvia intensa y la baja visibilidad, pero logra, de alguna manera, llegar al establo. Después de eso, la familia sube a la camioneta y se va de allí. En el camino, escuchan los gritos terribles de personas siendo quemadas hasta morir por la lluvia ácida. Eventualmente alcanzan la carretera principal, pero aún está bloqueada debido al tráfico. Con su camioneta desintegrándose lentamente debido a la lluvia, Elise sabe que no tienen mucho tiempo, así que avanza sobre varios coches. De repente, la puerta trasera se abre y un hombre herido intenta entrar, pero Michal lo empuja y cierra la puerta aún intacta. Entonces, Elise ve una oportunidad y sale rápidamente, escapando por poco del desastre. Unas horas después, la lluvia finalmente para y vemos el estrago que causó. Muchas personas están muertas en las calles y varios objetos están irreconocibles, derretidos. Mientras tanto, la familia aún está en la carretera, intentando salir del país. Pero pronto la camioneta se descompone debido a los daños causados por el ácido. Esto obliga a la familia a buscar refugio para pasar la noche en una casa abandonada. Para su sorpresa, el lugar estaba decorado para una fiesta de cumpleaños que lamentablemente no se realizó. También encuentran un gato mascota comiendo solo la comida de la fiesta. Selma intenta acariciarlo, pero su madre la detiene, diciendo que su pelo podría estar contaminado por el ácido. Mientras tanto, Michal encuentra agua corriente, pero no sabe si es segura para beber. Él piensa un poco y decide probarlo en el gato, poniendo un poco en su tazón. Sin embargo, a Selma no le gusta la idea y pronto tira el agua en el fregadero. Elise entonces encuentra agua en botellas y la familia se turna para beber lentamente. Después, comen algo del refrigerador y usan papel de aluminio en los pies, lo que les da un alivio temporal en la difícil situación en la que están. Michal vuelve para revisar el tazón y, para su sorpresa, ve que se ha derretido. Esto muestra que el agua del grifo no es segura para beber de ninguna manera. Algunas horas después, los padres se quedan dormidos, pero Selma no puede dormir debido al sonido de las gotas de lluvia afuera. Comienza a llover de nuevo y algunas gotas están entrando por el techo. Selma va a revisar al gato y lo encuentra herido y sin vida, lo que la deja muy perturbada. Corre de vuelta con su madre en busca de consuelo. Por la mañana, la lluvia para y la familia sigue a pie. Encuentran a miles de otras personas como ellos, ansiosas por dejar el país. Después de horas de caminata, llegan a un puente donde la policía permite el paso de solo algunas personas por el riesgo de que se derrumbe. Pero la multitud furiosa sigue empujando. En medio del tumulto, Elise es empujada hacia adelante y separada de su familia. Ahora es su turno de cruzar el puente con un pequeño grupo de personas. Elise dice a los policías que no puede seguir sin su familia, pero ellos insisten en que continúe. Desafortunadamente, al avanzar un poco más, el puente comienza a desmoronarse de repente. Muchas personas son aplastadas por los escombros de inmediato, mientras que otras son pisoteadas en la confusión. Elise intenta llegar hasta su familia, pero queda atrapada en medio de la multitud agitada. Entonces, el barandal detrás de ella se rompe, haciéndola caer al agua junto con varias otras personas. Esto causa quemaduras y desintegración en su piel, y ella grita de dolor. Cuando Selma ve a su madre luchando en el agua, corre para ayudarla, pero Michal interviene. Los dos solo pueden observar mientras la pobre Elise sufre una muerte agonizante en el agua. Después de este incidente, el ejército escolta a las personas en sus camiones. Son llevadas a un cuartel militar, donde reciben comida y refugio. Michal aprovecha esta oportunidad para comunicarse con su novia y finalmente conversan después de mucho tiempo. Por la mañana, los civiles son divididos en grupos y transportados en camiones. Son llevados a un bosque, donde tendrán que continuar el resto del viaje a pie. Los oficiales del ejército los guían con bengalas rojas para evitar que alguien se separe. Algún tiempo después, las nubes comienzan a aparecer de nuevo, lo que lleva a todos a un estado de pánico. Las personas comienzan a correr para salvar sus vidas, pero Selma, cansada, comienza a caminar lentamente tropezando. Michal hace lo que puede para mantenerla en movimiento, pero esto los retrasa y se separan del resto del grupo. Cuando ven que la lluvia está casi alcanzándolos, comienzan a correr. Afortunadamente, encuentran un túnel cercano y se refugian en él, poco antes de que empiece a llover. Los dos entonces atraviesan el túnel oscuro, pero el desastre ocurre cuando Michal resbala y cae al suelo. La humedad ácida quema su pierna, causándole un dolor muy fuerte.
Aún así, continúan caminando hasta salir del túnel. La lluvia ha parado y las nubes también se han disipado. Padre e hija entonces caminan por muchas horas hasta encontrar algunas casas. Michal intenta golpear una de las puertas para entrar, pero no obtiene respuesta. Esto agota sus últimas fuerzas y termina cayendo al suelo debido al cansancio. Cuando ve esto, Selma corre hacia Michal y comienza a gritar por ayuda. Cuando Michal recobra la conciencia, descubre que está en la casa de una de las residentes llamada Débora. Ella parece ser una mujer severa que vive con su hijo pequeño. Después de ver la tobillera de Michal, pensando que él es peligroso, Débora ofrece agua en botellas y ropa limpia para Michal, pero se niega a compartir comida porque ya está escasa. Más tarde, mientras Selma explora el piso de arriba, nota que las paredes están manchadas debido al ácido. También encuentra un aparato cubierto por plástico y trata de tocarlo, pero Débora se lo impide. Mientras conversan, Débora revela que el aparato se usa para el tratamiento de diálisis de su hijo, pero a veces no pueden subir debido al techo con filtraciones. Cuando Michal descubre esto, ayuda a llevar el aparato hacia abajo de manera generosa para que el niño pueda hacer su diálisis con seguridad. Débora agradece por la ayuda y Michal va a la casa vecina para cazar comida. Esa noche, durante la cena, Débora se enfada porque Michal no ofreció la comida que encontró y su hijo se quedó con ganas de comer. Michal fue sincero con William, diciendo que su madre se negó a compartir comida, así que él está haciendo lo mismo. Esa noche, Michal decide dormir en el garaje, explicando a su hija que quien no comparte comida no es considerado un amigo, y también porque es más seguro allí. Pero cuando apagan las luces, Débora cierra la puerta desde fuera, temiendo que Michal pueda hacer algo. Ella entonces va junto a su hijo y se acuesta a su lado, esperando lo que va a suceder. Pronto, comienza a llover muy fuerte y la casa empieza a filtrar agua. Las tuberías y los cables eléctricos comienzan a derretirse, mientras humo ácido sale de diferentes agujeros. Abajo, Michal y Selma se despiertan de repente y se dan cuenta de que la casa se está desmoronando. Intentan abrir la puerta, pero está cerrada desde fuera. Selma no quiere abandonar a sus nuevos amigos, así que grita por ellos, pero su padre la jala rápidamente mientras la casa empieza a desmoronarse. Entonces, entran en el coche de Débora y parten rápidamente. Michal tiene mucha dificultad para conducir porque la visibilidad es casi nula y el coche está comenzando a desintegrarse, pero logra sacarlos de la tormenta a salvo. Después de horas de conducción, llegan a un campo y la lluvia para. Selma, en pánico, pregunta hacia dónde están yendo, pero Michal no lo sabe, así que termina gritándole de frustración. Él entonces sale a respirar un poco, pero la hierba húmeda quema sus piernas, así que vuelve. Para su sorpresa, Selma ha desaparecido del asiento trasero. Ella ha huido sola, pero está enfrentando dificultades debido al suelo ácido. Cuando Selma no aguanta más el dolor, se sube a una estructura metálica. Sin embargo, poco a poco comienza a hundirse debido al suelo que corroe. Justo cuando parece que va a morir, su valiente padre aparece y la rescata de la estructura. Entonces, él la carga en su espalda con sus piernas siendo corroídas por el ácido. Con mucho dolor y esfuerzo, de alguna manera, logra llegar hasta su coche. Las piernas de Michal quedaron muy quemadas en el accidente y se desmaya poco después debido al dolor intenso. Al amanecer, un equipo militar los rescata y los lleva rápidamente al hospital. Michal recibe tratamiento inmediato, mientras Selma pregunta por la mujer de Michal. Descubre que la reciente novia de su padre, Karin, falleció hace unos días. Cuando ella vuelve a ver a su padre, se da cuenta de que él perdió las dos piernas para salvar a su hija. Selma no quiere molestar más a su padre y no le cuenta que su novia Karin ha muerto. La película termina con Selma durmiendo en los brazos de su padre mientras él se recupera. Hola, ¿cuál es tu opinión sobre esta película? Escribe tu calificación en los comentarios. No olvides activar la campanita para ser notificado de nuevos resúmenes. Hasta la próxima.